Croeso chi unwaith eto i'r gell yma Lôn y Ffrwd. Dwi'n hynod o falch bod chi wedi penderfynu ymuno efo fi heddiw unwaith eto. Dwi wedi bod yn dilyn thema'n ddiweddar ydw i, sef yr hyn mae'r Cristion yn ei wisgo. Yn gyntaf nes i sôn am yn gwisgo gyfiawnder, da ni'n cael ei gwisgo wrth i ni feddwl am sefyll o flaen Duw. Nid yn cyfiawnder yn hunain, ond y cyfiawnder hwnnw mae Crist wedi ennill trwy fywyd glân a pherffaith. Da ni wedi cael yn gwisgo a'i gyfiawnder yn hardd gerbron y tad ac yntau wedi cymryd yn gwisg aflan bechadurus ni i'r groes trosto ni. Wedyn ddoe, o'n i'n sôn am yr hyn da ni fod i wisgo pan da ni'n mynd i wynebu pobl. Be maen nhw'n weld o Dduw yn ddoni ac o waith Duw yn calonau ni. A mae'n addas bob amser yn bod ni'n gwisgo gostyngeidrwydd. A wedyn mae edifeirwch yn rhan o'r wisg yn dydy trwy'n bywydau fel pobl yr arglwydd. Ac eto hyder. Hyder y naioni a gallu a chynllun da Duw bob amser. Mi fedrwn ni ddeud llawer mwy am yr hyn dwi wedi sôn amdano fo'n barod, ond dwi am symud ymlaen at wisg arall. Mae Paul yn ei lythyr at yr Effesiad yn cyrraedd uchelfannau a thrawiaeth Gristnogol. A thema fawr y llythyr hwnnw wedi gras. Mae Duw wedi bod yn raslon tuag ato ni, tuag at yr Iddewon a chenhedloedd y byd, yn dwyn un yng Nghrist trwy i gynllun rhyfeddol o gariad a thregaredd. Felly, da ni efallai'n synnu wrth i ddod at y ddiwedd i neges i'r Cristnogion yn Ninas Ephesus, mae Paul yn troi at ddarlun o filwr a'i arfwisg. Mae'r apostol yn disgwyl i rhai sydd wedi profi gras Duw fod yn rhyfelwyr o ryw fath. Hynny ydy, nid y wisg seremoniol sydd i'w gweld pan da ni'n gweld Changing of the Guard yn Llundain ydy hwn. Dyma yna arfogaeth fel y byddai milwr o rufeiniwr yn ei ddefnyddio wrth fynd allan i ryfela mewn brwydr. Wrth gwrs, da ni'n gwybod mae nid sôn am glyddefe o haearn neu ddur mae Paul fan yma. Mewn man arall mae'n deud, nid arfe gwan y cnawd yw arfe ein milwriaeth ni. A fe gofion fod Iesu hynna'n wedi dweud wrth Peilat pan ddaru yr Iddewon i gyhuddo wrth rhyfel yn erbyn Cesar, nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn. Pe bai fy nheyrnas i o'r byd hwn, byddai fy ngwasanaethwyr i yn ymladd, rhag i mi gael fy drosglwyddo i'r Iddewon. Ond na, nid arfe fel yna, da ni sôn amdano. Ond mae'r Cristion mewn brwydr. A phwy sydd yn mynd i frwydr heb arfwisg. Ond pa fath o frwydr ydy hon? Pwy ydy'n gwrthwynebwyr ni felly? Mae'r hen drindod o elynion y soniau a'n Griffiths amdanynt, sef y diafol, cnawd a'r byd, yn grynhoad da o'r frwydr den ni ynddi. Gadewch i ni ddechrau efo'r diafol. Mae Paul yn dweud wrthym, nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau a awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol yn y nefolion leoedd. Rwan wrth mi dyfu yn 60au'r ganrif ddiwetha. Mi oedd na amheuon mawr ymhlith mynychwyr capeli ag eglwysi ac yn wir ymhlith arweinwyr yn y capeli ynglyn â bydolaeth y diafol o gwbl. Ond nid rhyw goel cyntefig oedd sôn am ddiafol a'i angylion. Rhywbeth y gallwch chi ddefnyddio mewn ffilm neu stori arswyd, ond doedden nhw'n bodoli go iawn iddyn nhw. Ond o edrych ar yr hyn sydd wedi bod yn digwydd yn byd ni, go bryn fod modd am fod na rym drwg ar waith. Mi'n cofio trafod hyn efo'n nhad flynyddoedd yn ôl. Mi dyfodd o yn cael i berswadio gan bobl, wel na, does dim fath beth a diafol oes na. Ond wedyn pan orffennodd yr ail ryfel byd a mi welodd o be oedd wedi digwydd yn Auschwitz a gwersylloedd ofnadwy yn Atsiaid,
Mi gafodd o'i berswadio pryd hynny, mae yna rym drwg personol yn gallu twyllo cenhedloedd a'r waith yn y byd. Mae yna fyd ysbrydol gydag awdurdodau yn gweithredu i dwyllo a denu pobl ddrwg yn bodoli. Tydi o ddim yn aml yn ymddangos mewn ffordd mor erchyll ac yng ngwersylloedd dieflig yn atsiaid efallai. Mae'n fwy tebyg o ddod fel angel goleuni yn sibrwd yn dawel, fel y gnath o'n Eden i dwyllo Efa. Un perswadio na tydi chydig bach o ddrwg ddim yn beth mor ofnadwy a hynny. Ond fe ddwedodd Iesu mai llofrydd oedd ef o'r cychwyn. A'i fryd ar greu rhwyg marwol rhyngddol ni a'n creu'r caredig. Beth am y cnawd? Oes, mae rhyfel yn erbyn y cnawd ym mywyd y Cristion. Y cnawd nid yn yr ystyr o gorff o gig a gwaed sydd ganddo ni. Pan mae'r Beibl yn sôn am y cnawd fel hyn, sôn y mae am y meddylfryd sydd ynddo ni. Meddylfryd sydd yn brwydro'n erbyn yn bywyd ysbrydol. Oherwydd, fod ganddo ni elynion megis y diafo oddi allan, mae'r natur bechadurus oddi mewn i ni, yn ei chael hi'n hawdd i wrando ar demtasiwn a rhoi mewn iddo. Naeth hwn ddim llawer o ddrwg, da ni'n dweud. Daw neb i wybod. Mae Duw am sbwylio'n hwyl ni. Dyma'r pleser, dyma'r uchelgais, dyma'r llwybr a'r profiad fydd yn bodloni dy galon. Iawn, mae profiad blynyddoedd yn dweud mae celwydd ydy'r rhain i gyd. Celwydd y diafol fel y dywedodd Iesu unwaith eto, pan fydd yn deud celwydd, datguddio'i natur ei hun y mae, oherwydd un celwyddog yw ef a thad pob celwydd. Dyna pam fod y Beibl yn dweud fod ffrwyth gwaith yr ysbryd yn calonnau yn cynnwys hunan ddisgyblaeth, y gallu i reoli ein hunain. Yna mae'r trydydd gelyn, y byd, yn yr ystyr o'r meddwl neu'r meddylfryd sy'n dweud wrthon ni mae pethau'r byd yma yn unig sydd yn cyfri. Pethau sy'n tynnu'n sylw ni oddi ar yr hyn mae Duw wedi'n galw ni iddo fo, yn tynnu'n sylw ni oddi ar Iesu. Fe gofiwch pan oedd Pedr yn edrych ar Iesu, fe fedrai gerdded ar y môr. Ond unwaith y tynnodd ei sylw oddi arno, ac edrych ar y tonau a gwrando ar y gwynt, fe dechreuodd suddo. A dyna pam fod Paul yn dweud fod angen arfogaeth arno ni. Ffeindiwch funud i droi at y benod olaf yn y llythyr at Eglwys Ephesus, a darllenwch eto rhestro arfogaeth sydd yno. Gai dynnu'ch sylw chi'n arbennig at darian ffydd. Y ffydd honno sydd yn pwyso ar Iesu ym mhob sefyllfa. A chleddyf yr ysbryd sef gair Duw. Storiwch y Beibl yn eich calonnau i'w dynnu allan i frwydro yn erbyn y diafol. Chos dyna nath Iesu pan gafodd o'i demtio, dyfynnu o'r ysgrythur bob tro. Fel y dydais i, pa filwr sydd yn mynd i frwydr hebi ar y fwysg. Felly rhaid i'n unne, os da ni'n bobl Dduw, gymeryd y frwydr hon o ddifri, a pheidio mentro allan heb ein harafwysg. Gadewch i ni weddio. Mae'r gelyn yn gry, ond cryfach yw Duw. A fato yn hi tŵr cadarn im yw. Arglwydd yn Duw, helpa ni i gofio heddiw ond bod ni mewn brwydr. Helpa ni i sefyll yn gadarn wedi gwisgo'n harfogaeth, gan gofio mae yno ti yma'n gobaith, a glynu wrth y ti ydy'r unig gobaith. Rhod ysbryd glân i fod yn nerth i bob un ohono ni, ac a gawn ni dy adlewyrchu di yn y cyfan da ni'n neud. Da ni'n gweddio hyn, trwy Iesu Grist ac gogoniant i wenw bendigedig o. Amen. Cymwch ofal heddiw ar eich ffordd a bod bendith Duw ar bob un ohonoch chi.